Togosuka bosio, bono abamenyi b'ekenyoro ki'eburi abwo nigo banyare koba bagwesokia na gokwanera omochando oria babeire bagoetera ase okorigia amache ase egeka egetambe, ase bono bakwaneire omojumbe bwe chinsemo echio omokoro, Omweshimiwa Simon Ogari, oyio onyarete koba gakobaremera egesima ase chinsemo echio ase egeka ki'emiaka ikomi na etano yaetire korwa arwete ase oboiko bw'ense, nigo banyare koba bakonyora omochando ase omorai onde bwensi ataresokia kobakonya barabwo konyara koba bakoegendereria konyora amache ayio korwa ase chinsemo echio. Amache aya iga atochandete ecommunity ya eburi aa, etwa naruete oboremo buna omong'ina omoboraka, amache akonye abanto, abana ba esukuru Nyasae bachandegete, mpaka enyagitari nere oo, bono abanto ase togochiroche togochia are, gaki eserekari, omochumba oito iga aria, are nere orosetie amache. Akunyerete korwa abwo ritang'ani na omwesimigwa Ogari. Ogari agacha agatoroseria amache, akaa mbuya, mbuya agacha akanyesieka for five years, na na okerio nere ochire onyasiekire ase emiaka etato. Bono nki twakunyeretwe egesima eke togokorera? Mwa tware gwancha alifu ominto, kware gwancha osuke aiga eburi otoroserie amache aya iga, tonywe, erinde twesibie tororekane koba abanto. Onye tari bo, twake akaburi aka torute inse, toigure amache. Korekana omorai nere otobegete iga chirifekita chiaye agocha otoa chinyinge sana, lakini ase amakoro taiyo. Igo bono ngosaba eserekari motobwate esi, tonyare konyora amache buya. Bono mache tari ang'e iga iga, etangi nebekire aye amenyire emiaka ikomi na etano, mache taiyo. Bono eserekari mware kosorora amabera motokonye, abang'ina bachandekire, na intwe twaborirwe amache abagaka togoisibinka. Gaki tokonye serikali. Amache abekirwe igaa kore emiaka manya omwana bwensi pi oiboretwe, ochire mpaka form one atanya konywa amache aya. Inche bono ase okogania kwane, arosigwe bwango gose bagende nka.